Siring Block pa ren ho haga ko nendune vote kako eme tana. Huju ten dilang 1 tarik musing vote okona Mayurbhanj jila Rairangpur Bidhan Sabha chi Mayurbhanj Lok vote ko borjoneya mente hatu disum ren saben haga misi ko mitte re ko hundiyene. Huju ten dilang kore, chi senoen dilang kore, hatu disum riya osubide subide ko, hura, gato, daa, iman timan osubide ko, esu pura idikete, ako vote ko borjona tana. Ondo inta etere ho ko, canal ko baiyo mente ko harnir ko tana. Ina ko lagid te na, esu pura ko birode tana hatu disum ho ko. Huju ten 1 tarik musing Bidhan Sabha ondo Lok Sabha Mayurbhanj pa riya vote ko borjona tana, ondo ako osubide ko chilike bu elabu ayumiya. Dam lutum te niko abu nenta harnir bu tene ko nenta abu nenta rasid kako kata tana. Chikete ale ote chikete emo ko abu? Dam lutum te abu ote kabu ema koa. Chike che ote do mise ge namoa. Mise ge namoa, mise ge namoa. Abu do jenta jonom, hon ko do jonom dai ko, mendo ote do kabu jonom dai cha. Enta agar nen sarkar imin sale te dam rigi ladai ladai tene bo, Odisha sarkar chine mente nar lagid abu enta ote ka ikadiya. Dam chine mente ka rad keda. Ena mente ote do abu ja lega do kabu emaiye. Kabu emaiye, kabu emaiye. 1 tarik musing vote em te seno tanam? Kage, kage. Chiken lagi? Chiken riya 10 sal hubayena, jan subida banoa. Ado Indira Abas le iye tana, ina ko ka emale tana, chakad liya ko, huju ko. Ado banda kore mane renge rabang ho ko pai tene, ina subida ka emale tana, banda riya mane urtiya ko. Ja mente gapa gari te gudu gudu ten huju ko, chi chine mente vote kape eme tana mente, endo chine pe kaji ko? Kaji ko ale, inka ge. Ondo ona ado soben hatu re sochalay ko bai tede, ale hatu do kage. Kako bai tede. Boring ko do mena? Boring ko do mena bagiya. Banda ko? Banda ko do ne tike tiya urtiya ko do ka huju. Bijili ko? Bijili do ne 1000 le dule, mane jule re do 25,000 bayua. Vote chine mente kape emeya? Yojona rasi re kom ke liya ina mente vote kale emeya. Endo gota na disum re vote ko eme tana ko kade rasa rasa te. Ape chine mente duku kene pe? ସୁବିଧା କ'ଣ ଦିଆଯାଇଛି ଆମର ମୁର୍ଦା ଗ୍ରାମରେ? ନମସ୍କାର, ମୁଁ ମୁର୍ଦା ଗାଁରୁ କହୁଛି। ମୁଁ ତିଉ, ଆଶା ତିଉ। ଆଜ୍ଞା। ତାହେଲେ ମୁର୍ଦା ଗାଁରେ ଆମକୁ କିଛି ସୁବିଧା ଦଉନି। ସରକାର ତରଫରୁ କିଛି ସୁବିଧା ମିଳିନି? କିଛି ସୁବିଧା ନାହିଁ। ରାସ୍ତା ବି ଦଉନାହିଁ, ଆଉ କ'ଣ ପାଣି ବି ଦଉନାହିଁ। ଆଜ୍ଞା। ଟ୍ୟୁବୱେଲ୍ ଫ୍ୟୁବୱେଲ୍ ସବୁ ଖରାପ ହେଇଛି, ସେଗା ବି ଜୁତରଉ ନାହିଁ, ଦଉନାହିଁ ପାଣି। ଆଜ୍ଞା। ମହିଳାମାନଙ୍କୁ କିଛି, ଗରିବ ଦୁଃଖୀ କିଛି ସୁବିଧା ଦଉନାହିଁ। ଆଜ୍ଞା। ତାହେଲେ ଆମେ 10 ବର୍ଷ ଭୋଟ ଦେଇକି ଆସିଲେ, ହେଲେ କିଛି ସୁବିଧା ଦଉନାହିଁ। ଆଜ୍ଞା। ତାକୁ ଭୋଟ ଦେଇକି ଆମର ଲାଭ କ'ଣ? ଆମକୁ ଯଦି ଗରିବ ଦୁଃଖୀକୁ ସୁବିଧା ନ କରିବ, ତାହେଲେ ଆମେ ଦେଇକି ଭୋଟ କ'ଣ? ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଭାବନ୍ତୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଏଇ ବର୍ଷ ଭୋଟ ଦେବା ନା ନାହିଁ? ଆମେ ତ 10 ବର୍ଷ ଦେଇ ଆସିଲେ ପରା, ଆଉ ତ ଦିଆଯିବ ନାହିଁ। ଆମକୁ ଯଦି ସୁବିଧା କରିବ, ତାହେଲେ ଦେବା। ଆଜ୍ଞା। କିଏ ଯଦି ସରକାର ଆମକୁ ଆମର ପାଇଁ ଭାବିବ, ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ପାଇଁ, ତାହେଲେ ଆମେ ଦେଇଦେବା। Tising ale mane government tare mane nimin pure rena application le ol ked geya nen check dam lagid te. Tising ale mane inka katin rike ked lena PD, CO, che RI, sabiyo mane nen letter le emat kowa, ale payment kale idi te ro ale khojona rosid mane kom rena kom ked le, kataw ked le. Payment pe idi te mane tana nen dam sombondhe re, mendo ale rosid iye do kale idi te, lekin paisa kom ked le. Mai, abin lutum do? Alinga lutum Jambi Hembrom. Jambi Hembrom. Padhao tana bin? Kage na, ado bagi tana. Chine mente bin bagi keda? Bagi keda ling, emte ling osubida yan te ling, asu yan ling, nam te ling bagi keda. Endo sorkar do chilke pe neli tene abu nentar? Party chika party? Sorkar ondo abu lagi do ka party tena, bondo tat do party. Endo nen bar do vote do eme chi kabu eme? Kabu eme. Chikina mente kabu eme, abu do padhao kan hoko? Abu e khojona kom tat bu do ina mente ondo na kajre. Hoi, eme ar butan hisab te jana subida ka ema butan do ina mente kabu emai le mente emai ro bu na jan party o ka ema butan do inka tero ina mente kabu emai dia ge bani. Abine parichoy nete, nen ja mente vote pe bahiskar ker do ayar pa chine chine bawa? Mor nam Ghanashyam Samant, gram Muruda, Kolugutu GP, block Tiring, Mayurbhanj, Odisha basinda otu. Ei borso Lok Sabha ki Bidhan Sabha asithiba nirbachonku ame kon pai ବନ୍ଦ କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ଅଛୁ, ସେଇଟା ମୁଇଁ ଅଳ୍ପ ଦୁଇ ଶବ୍ଦ କହୁଛି। ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଆମର ମୁଡ଼ଦା ଗ୍ରାମକୁ ବିନା ପେମେଣ୍ଟରେ ଇଚା କଡ଼କାଇ ବନ୍ଦ ପାଇଁ ଆମକୁ ପୂର୍ବ ଅପେକ୍ଷା 2016ରୁ 17 ଖଜଣା ରସିଦଟାକୁ କମ୍ କଲୁ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଗଲା 19ରେ ମଧ୍ୟ ବନ୍ଦ କରିଥିଲୁ, ତାର କିଛି ଫଳ ଫଡ଼ା ବି ବାହାରେ ନାହିଁ। ସେଇଥିପାଇଁ ଏଇ ବର୍ଷ ଆମେ ବି ଆଉ ଏଇ ବର୍ଷ ବି ଆମେ ବନ୍ଦ କରିବାକୁ, ବହିଷ୍କାର କରିବାକୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛୁ। ମଧ୍ୟ ଏଇ ବର୍ଷ ନିହାତି ଆମେ ବହିଷ୍କାର କରିବୁ ଏଇ ନିର୍ବାଚନଟାକୁ। वोट बहिष्कार के माध्यम से आप उड़ीसा सरकार को क्या चुनौती देना चाहते हैं? ମୁଁ ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କୁ ଏହି ଚୁନୌତି ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇ ଗାଁରେ ବିନା ଟଙ୍କା ନ ଦେଇକି ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏବେ ଆମ ବାସିନ୍ଦା ନ ହେବା ପରେ ବି ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମକୁ ଭୋଟର ତାଲିକାରେ ରଖିଛନ୍ତି। ତ ସରକାରଙ୍କୁ ଏଇ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରୁଛି ଯେ ଆମେ ଭୋଟ ଏଇ 2024ରେ ଭୋଟଟାକୁ ଆମେ ବିଲକୁଲ ବହିଷ୍କାର କରିବା, ଆମେ ବିଲକୁଲ ଦେବାନି। आपका नाम क्या हुआ? ମୋର ନାମ ଛୋଟରାୟ ତିଓ, ମୁର୍ଦା ବାସିନ୍ଦା, କୁଲୁଘୁଟୁ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। 2024 ଭୋଟ କାବୁ ଏମିଆ। 2024 ଭୋଟ କାବୁ ଏମିଆ। ଚିକେନ ଲାଗିଡ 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 କାବୁ ଏମିଆ। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।